Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэр ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах Орто дойду олохсуйбут эбит. Бу Орто дойду томтойор түөһүгэр, дьөгдьөйөр саалыгар, дьоллоох тусаатыгар, талааннаах тааһаатыгар үөскээн төрөөн олорбуттар эбит. Томороон тойон Хоҥкууда хотун, оҕонньордоох эмээхсин аҕыс буолбут, ардайа буолбут Сандаара Куо диэн кыыстаахтар эбит. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр, туналҕыннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, икки тэтэркэй ииннээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара куобарасына хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэлэрбэккэ, аһыынан саппакка, саарбаҕы саһыаран, киискэ киистээн, хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара Куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар суордайа хара бухатыыр, аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ, абааһы уолун ааттааҕа тууспан холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн тоҕо бара турда. Томороон тойон хоҥкууда отон иэримэ дьиэлэрин аанын аһа баттаан тоҕо тыллан кэллэ. Кини обургу кирдээх сирэйиннэринитэн тордоохтоох ньуурун ньолоҥнотон аам-дьаам аанын аһан айдаара хаһытыы турда. Арыдьа артатай оҕолоо этэр тылбын истин эрэ Сандаара Куону анаммытым ыраатта үллэспитим өр буолла Онон сибэкки курдук симээн, таба курдук таҥыннаран, аҕала охсун эрэ биэрбэт буоллаххытына, халыҥ тириигитин хайытыам, хаарыан хааҥҥытын тоҕуом. Дьэн тоҕо бара турда, оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьаарай уола Сандаара Куону уоран талаан ылан соҕуруу диэки тоҕо тыл соҕуруу диэки аннын диэки сурулуу көтө турда. Айбыдаҕам ииппит ийэм аан дойдум алаһа дьиэм быдан дьылга бырастыыларын Түһүгэх дойду түөкүнэһэ суордайа хара бухатыыр уоран илдьэ барда. Түспүт күөрэйбэт сиригэр баарбыт эргийбэт сиригэр бардым быһылаах ыйбыһын айбын Диэн ытыы-соҥуу саҥата ыраатан сүтэн хаалла. Кэмниэ кэнэҕэс хоммуо хойут томороон тойон хоҥкууда хотун уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьар сорук боллур уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр. Дьээбо, дьээбо, саһарроһок баһауһур, воһоһо, иһиһит, эһэрэ, наһахаһаһаһа, күүстээх, уохтаах, күүһүн күндүлүү бухатыырга тиийэһин эһэтэһэ оһоһоһос, бар соһох кыһыс. Ааспытын Сандараһа куоһунуһу Хаһараһа бухатыыртан Сордайаһа хаһараһа бухатыыртан Быһыһаһан таһардыһын. Диэн оҕонньор сылга сылдьа биэр олордо, сырыкка сылдьа сору буоллар ону иттэ да арҕаа хала улаҕатын диэкитэ субурута сүрэ турда. Кини киһинкин кэмэ эбээҕэ тиийэн күстээх уохтаах күн кулуйбухатыгар иннигэр чорос гына түстэ да, тыын быһаҕынан тыынан, саҥа аҥаарынан саҥаран сарылыы турда. Аһуулаһаттан, аһуулаһаттан, күһүс тэһэ куоһукта, күһүн көдөрүү булҕаты, тайа магда убайкан, таһааһын күөһэҥҥэр, дарабаһа болохтун, аллар аҥыы доһойду, дьэһэ аһаттаһаҕар, сырдайа хара булҕатыр, саһан дара куоһаҕа, баһар аһах саһаны, Уоран таалан барда ини куһурдуһук чэй, куһурдуһук чэй, оһон уһу киирэн сыһырдык тыһыны, быһыаһаҥ үһү, үһүрүһүн тыһынын өрүһүйэр үһү Диэн айдаара турда, ону истэ Туона Көччө аттаах күүстээх-уохтаах күн күлүү буотатын аналлаах аатын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, соҕуруу хула улуҕатын диэкитэ собуота сыры турда. Күүстээх-уохтаах күн күлүү бухатыыр аллараа дойдуга астаратын айаннатан тиийэн, адьарай уолун ааттааҕа Сора Хара бухатыыр иннигэр хорус гына түстэ. Уонна тыл этэн тылла хабыла турда. Көр бу, көр бу, аһаллара дойду адьырҕата түһүгээх дойду төһө күнэ Сордайаһа, хаһараһа, бухатыыр, сандараһа, куоһунуһу Уоһураһан, таһалаһан, аһалбыккын тиэһэрэһэ, уһураһа, иһискин тыһырыһан, уһумсаһа, уһураһа, сыһытыран, көһөхсүгүн дьөһөлөһөм. Бэрт түргэнниик сандараһа, куоһунуһу көһөҥүһүл Түгүнэн биэһирэһэн ыттаххына, оһоччоһо хаһараһа тыһыҥҥыһын харыстыһан Диэтэ. Ону истэ Сода Хара көтөр өстөөх алтан алыытын дьэбидис гына түстэ да, 9 илии тордохтоох ньылым-ньаҥалаттан 7 илии кирдээх сирэйин килбэнэтин хайа хайдыбытын курдук хаспахтаах харан хастаан, сыр быстыбытын курдук сырайын туһаайан сатала соҕунан тоҕо бара турдаҕа. Арыдьаалы артатайҕолоо Күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр этэр тылбын истэн тур эрэ нохойдоо Сандаара Куону алталаахпыттан аммытым, уоннаахпыттан сураспытым Хоойго сытар хотуну оҥостоору, тэллэххэ сытар кэргэн гынаары тиэйэн кэлбитим Ону охсуһан, ол-бу буолан, урууну аттаххытына оройгун тобулан, уһун уҥуоххун урукхасан оҥоруом, ону өйдөө эрэ нохойдоо диэн арылы-сарылыы турда, инньэ диэрин кытта үөхсүүлэрэ бүппүт. Дьон быһыытынан сон курдук суллана түстүлэр, саҕынньах курдук саптылла түстүлэр. Сүүрэ сылдьан эттэстилэр, сырса сылдьан кырбастылар. Бу аннах суһу улахана олохтонно, айдаан ааттааҕа атахтанна, өлөрсүү өлүгүрэ үөскээтэ, хаһыытаһа-хаһыытаһа хайата сынньыстылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ өтөрүтэ түһүстүлэр. Ол курдук ол хонук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы күүһүн үөһэ Абааһы уолун тимир килиэдьийэтин.